Sunaaffa aasiit ersiortinniaannarlunga angajorsuarma annoraarsuani aaqqatissiarsuaq tummeqqat majuartarfissama ataannut nivinngarsimavaa qarlippaarsuani pussuttartulerlugit uiggiullugit. Ajornaqimmammi illamut sangutiinnarparput. Sunaaffami angajorsuarma qulliit qamillugit igalaat teqeqquatigut isiginnaaraatigut. Aqaguannassuarpoq piaaraluni atisarsuani tassunga nivinngarsimallugit. Qanorooq ersiortiginera misilinniarlugu. Kingornali Sakkak naapikkamiuk utoqqatsiffigisimasup kassaavaa. Sakkalli illakutsuuginnarsimavoq. Ikinngut tassunga killillunilu illariarpoq. Uangami ingerlaannarlunga qalianut majuarama soqutaanngilaq. Ilamali qanoq kusanaagitsigigaluarnerpaannga taama unnutsigisoq asulersuaq takuniaasikkatsit taamalumi angerlarfissaat ungasiartigisoq. Aniumananga oqareerama nalunaaqutaq angerlarfigiumallugu taasimasara nallereeraluartoq unilluartitaaginnarpunga. Ikinngut nipangersimatsiarsinnarluni oqanngeriarama nangippoq. Tassa taamani iliarsorsimaruttorluta nangitinnersuaq aamma atuleratsigu aatsaat tassa avaanngunaraluartoq. Kisianni alianartut tamakku eqqartornianngilakka illartikkumallutit oqareerama. Tassaana anaanannguarigaluara ajunngikkallarmat qallunaat mersortikkaangamikku aviisinik aamma tunisaraatigut. Ilami aviisit assiliartarissaartut isiginnaarlugit nuannertaqigamik. Pingaartumik sorsunnerup nalaani Amerikamiut aviisiussui qalipaatilinnik assiliartarissaartorsuit tunniukkaangatsigik ila nuannertassusia oqaasertarsui paasinnguanngissanngikkaluarlugit. Tassaasiit unnuit arlaanni aviisit isiginnaakutsoorsinnarlugit asulu taamani Hitlerersuaq aamma assiliartaasoq sinilersimavunga. Aleqannguara uani ueqartoq ima oqaluttuarpoq. Unnuami tupaleriallartunga oqaluarpaluttoqartoq. Avammut qiviariallartunga Aqqaluara natermi pisoqattaalersimavoq. Allorassaarluni kissarsuut ornikkaangamiuk saavanut pilluni nissuni katitsillugit qeqqeriarluni tallimi illua sakkutuutut kiveriarlugu kissarsuussuaq oqarfigisaraa kutaannaalagara. Soorunami kutaagarsuaq akissananilu. Tassani qeqqissimagaluarluni tassanngaannaq kaajallakkaangami iigaq aviisilersugaq tikingajallugu qeqqillunilu tallini talerpilleq siumut isatseriarlugu oqartaraaq: Heil Hitler! Taama oqaraangat assut illarusuummertarpunga nalunnginnakku Hitleri qanoq qinngaritigigaa. Taavalu paasivara silaqarani itillittoq. Illarusuttorujussuugaluarlunga malugitinnaveersaarlunga isiginnaarusaalerpara. Tassalu tassani uteqattaartuarpoq kissarsuutip iikkallu akornanni oqaatsini uteqattaartuarlugit. Kissarsuut appiuttaraa kutaannaalagara. Kaajallalluni iigaq orneriarlugu appiuttaraa Heil Hitler. Sivitsullartoq aatsaat silattuaqigunarluni iniminut qaqisukassaavoq. Taannaqami taakani allerulaarpalulerpoq. Taamanimi aamma unnuami qiianarsimagatta. Tassa taamani itillissimagama naamik sianigisaqanngilanga. Aleqannguara sallunavianngimmat upperiinnarpara. Sunaaffa tassa Hitlerersuaq Ilassiortuarsimavara taamalu taamani qinngaritigalugu. Ikinnguq illariarpoq. Skåleriarlungalu nangippoq. Inuusuttukassanngorlunga qitsereruttorama inuusoqatikka nujarissarsimasut usorisalerpakka. Nujaat qangami qillalaartannguarsi. Mannalumi tipigik. Pileritsattaleraluttuinnarama akissaqaleriaramalu inuusoqatima ilaat ajoqersortiliullugu nujarissaatissiniarpunga. Pisiniarfimmut iseratta inualulik tikkuuppaanga oqarluni: Tassa inga aappaluttumik Puulik pisiariinnassavat. Taama oqarfigalungalu anivoq aallarniarlutinngooq ataatami utaqqimmani. Taamani nerriviusap killinganut pilluta pisiniartartorsuugallaratta tullinnguukkama pisiassara tikkuarakku niuertussaq qallunaaq pisiniartitsisoq aalaniarpallaaqaaq. Qangali tunniutereerpaa. Taannaqaana oqaraluartoq: Og tandbørste? Naamik, tamakkusinianngilanga, oqaatsini naalluanngikkaaluunniit akivara nujarissaat pisiaralugu. Ullumiummat pisiniarama ajoqersortiga oqarfigisimavara qitittunukarnialeruni aqqusaaqqullugu. Tikereersimassagunilu aqqusaarumavaanga ningittakkiaannartussaagaminngooq. Qitilereersut nalunagit utaqqigaluarlugulu sivitsuleriarmat tikissimassanngitsoralugu nujarissarniarlunga tigoruttoriga pikereersimalluni iseriataarpoq. Ammarlugu pussulaariarakku qaqortuinnaq anialermat assannut assaleriarlugu nutsannut tarnukkaluarakku qaqorujunnera naamik allanngunngilaq, tanitakka qaqortikkiartuaaramilli uku. Allagiummerlugu pilerpara: Sooruna taamaattoq? Pilerpaanga: Tassa isummaminik aakkiartussaaq malunnarunnaarluni. Illimmi nujarissassavit? aperaara. Uanga nujarissareerama naammaqaaq, akivaanga. Aammami nujai qillalaartuinnaapput asulu tipigeqalutik. Nutsakka tanereerakkit qaqorujunnerat aanngaamitsiiniariga aapparma pilerpaanga: Qaa, qitittunukarniarta, isummaminnik aanngarumaarput. Upperinermit aneqatigiinnarpara. Qitittunut iseratta inuit qungujulaartuinnaallutik ilassiormannga nuannariinnarpakka, taamaattarmatami. Soorunami aasiit akuliukkama avalaannarpunga. Sivitsulersorlu saallunga illartartut pasitsaakkaluttuinnalerakkit quiartortuusaarlunga torsuusamut anillallungalu nutsakka tagiarakkit assakka pileriallarikka qaqualuttuinnaapput. Tassalu paasillugu nujarissarnera aassimanngitsoq. Taamaaseruttortunga taanna ullumiummat pisiniaqatigisara anillariarluni pilerpaanga: Kigutinut qaqorsaassuarmik niuertussap tunisimagunarpaatit. Soormi erngerlutit oqannginnavit? Qinngariummerlugu appiuppara. Tassalu naveertorujussuanngorlugu mittatigisimanerarlunga. Naveeruttuleranni pilerpaanga: Ilami aamma uanga taamatut aappaluttumik Puulimmik nujarissaateqarpunga. Taama oqaraluartorlu mikikkakku: Naamik, upperinngilakkit, mittatiginiaannarimmaana. Upperinngikkumma takusarniaruk. Taama oqarmat kamareerama ilaliullugu anivunga illuannut ilaginiarlugu. Iseratta ingerlaannarluni nujarissaanni tunniuppaa aappaluttumik Qaalik oqaatsini illugalugu: Assortorumma misileriaruk. Pussulaariarlugu aarimmi qaqortunnguaq nuiartulerpoq. Aapparma assamminut assaliallariarlugu nutsani tanikkamigit taamak qaqortortaqaraluanngillat, taamaallaammi qillalaaramik. Soormiuna uanga pisiara allaasoq, apereqqippara. Ila niuertussappaat, soorluni allamik tunisimagunarpaatit, akivaanga. Illimmi tikkuakkat pisiaraara, akivara. Anereersunga pisisimagavit tikkuagara pisiarisimanerit naluara. Tassami aappaluttumik pooqarput, aapparma akivaanga oqarlunilu: Takuat, aana uppernarsaatissaq. Taama oqarlunilu nujarissaanni tunniuppaa allagartaalu atuarpara: Brylcreme. Uanga pisiara taama allagartaqarunanngilaq, kisianni iluamik misissunnginnakku. Atagumi takusariartigu, aappara oqarpoq. Aninnialeraluartunga oqarfigaanga: Anisinnak, nutsatit asanniarallakkit, qaqortorsuaq peerniassaaq. Tarrarsorama paasivara nutsakka ilumut suli qaqortuinnaasut. Aappara ikiorsiullugu qulippunga, imaallaammi qaqortorsuaq peerpoq. Uatsinnut ilagaara. Iseratta ingerlaannarlunga nujarissaatiga tiguara, aappaluttumik puulik allagartaalu atuarlugu: Colgate tandpasta. Tassa kigutinut qaqorsaat paarlaallugu pisiaritissimavaa, aappara pilerpoq. Qitittuni illaatigitinnera eqqaagaluarlugu kamaammingaarama igalaat mapperiarlugit Colgate tandpasta avungaraallak miloriuppara. Suallappungami taava. Paasinngisaannarparali aapparma mittatigisimaneraanga ilumoortunnguakkuluunnerpaluunniit. Tassunga killillunilu ikinngut illariarpoq, taavalu oqarpoq: Tamakkumi qinngarnaraluarlutik ilinniarfiupput, pisimasoq taanna killigalugu uku ilikkarpakka: Brylcreme nujarissaat, Colgate tandpasta kigutinut qaqorsaat. Inuunermi tamarmi ilinniarfiuvoq. Kiisa qallunaatut taaguillaqqissilluinnarpunga. Ikinngut, skål! Nuttaraluaruma soqutaanngilaq, ila ikinngut oqariataarpoq. Ajunngilaq, iluarisannguannik nuttarniarit. Puisit nuttaasiluttorsuit malersoraluarlugit taama qinngarnartigisut illit puisaannginnavit piumasannguannik nuttarniarit. Ikinngut aatsaat taama illariarpoq. Ilami oqallaqqinnerit tassa nuannequtivit ilaat, taama oqarfigalungalu nangippoq. Tassa immaqa utoqqalilernerup nassataanik isikassaakka ippigisaleraluttuinnarakkit pingaartumillu atuarniarnera ilungersunarpallaaleqimmat ullut ilaanni nakorsiaqaanga. Naqinnernik assigiinngitsunik atuartinniarsareriarlunga nakorsarsuatta oqalutsiminut aperitippaanga: Atuartarpinngooq? Ilaanartarpit. Kiserngorukkamali alla aliikkutarinngilara atuarneq. Tassaana isikassaakka annerivallaartaleqigakkit nakorsiartunga. Oqaloriarmat nutserisuaq pilerpoq: Tupinnaqaarooq atuartarsimagavit taama isitit ajortigisut. Illuatungaagooq ajorneruvoq. Tallimanngorpanngooq isaruartaassatit aaniarigit. Nalunaaqutaq taasaa nallerluanngitsorluunniit tallimanngornikkut nakorsiartarfimmeeriikatappunga. Asulu utaqqinanngeqaluni qangali tunniutereerpai. Qujakutsoorlunga Aniartuleraluartunga oqaluttaata pilerpaanga: Anisinnaanngooq ooqattaalaarniarallakkit, iluaageqinavatinngooq. Ooqattaarlugit atigakkit, iluangaaramik soorlu tassa silarsuaq tamaat isigileriga. Oqalutsinngua pilerpara: Nakorsamut oqarniarit, qujanarsuarooq, silarsuarooq tamaat isigilerpara. Nutseraalu aatsaat taama nakorsarsuarput qungujuppoq. Tuikkut pattalaariarlunga oqalutsinnguani oqartippaa: Qujanarooq iluarigitit, immaqagooq silarsuarmiut oqaasii assigiinngitsut tamaasa aamma atuarsinnaanngussavatit. Nuannaakkuummeriarama nakorsarsuarput assammillugulu pilerpara: Uki, tomorrow. Tassalu tuluttut nunguutsillunga. Paasinngisannik tuluttuusimagunartoq oqalupajoriarluni Tuikkut pattalaarsinnarlunga oqapajuttorsuuvoq: Illit uatsi immannguaq. Allaffimminut isersimatsiarsinnarluni anillakkami aviisit assiliartarissaartorsuit sisamat tunniuteriarlugit pilerpaanga: Tassa illit atuakkat pivoq. Nuannaajummernermit pilerpara: Nakorsaq pikkori, thank you. Aamma illit pikkori English. Taama oqarlunilu Tuikkut pateriarlunga illartorsuulluni iserpoq. Taakku aviisit tunniussai, tassa taamanersuarli qatsussinnaanagit isiginnaaqattaartuarpakka, kiisa tassa simernersuarnik ipermillu ulikkaarput. Ikani Skaviup iluaniipput. Sutsiarinerpakka aamma. Imaallaammi nakorsarsuatsinnut eqqaassutigisarpakka. Aammami aasiit taanna inutsialassuaq qanganngoreerami. Tassa isaruartaannguakka erligisorujussuugakkit unnukkut innarlunga atuareeraangama uunga nerriveerannguup qaanut ilisarpakka. Aammalu ileqqorilerlugu ullaakkut iterlungalu kisianniuna atillugit misilittarlugit. Taannaana isiga saamiga soorlu tappiilliartorusaartutut misigisarakku misilittariga. Ullaat ilaanni aasiit ileqquttut atigakkit talerpiga assannik asseriarlugu saaminnik uikkaluarama naamik isigisaqanngingajalluinnarpunga. Tassa isumaga aarimmi saaminnik tappingernialeqaanga. Taannaqami tassani misilittaqattaalerpakka. Isaruannguakka atigukkit talerpiga assannik asseriarlugu saaminnik uikkaangama suami tassa isigisaqalaartaraanga. Assagalu peerlugu talerpiga tappilluinnartaraaq. Isikassaakka qassinik allarteraluarnerpakka. Tassa taamaattuarsinnarput. Makikkama ermereerama isaruannguakka atigakkit naamik aamma allannguuteqanngillat. Tassa saaminnik isigisaqanngingajavippunga. Aalajangerpunga suliffinnut oqariartorniarlunga nakorsiaqqaarallarniartunga. Atisalersorama isaruannguakka puuannut ikereerlugit aninialeraluarlungalu amoriarlugit igalaartaat allarterumallerpakka. Talerpia allartereerakku saamia allarterniarlugu maluileriallariga igalaartaqanngitsoq. Taavalu igalaartanngua nassaaraara aserornani katassimalluni nerriveeqqap qaavaniittoq. Uppernarsiniarlugu isikassannut saamillermut tutseriarlugu uikkama sunali taamak isigilluartiginerpa. Imminorsuaq qinngariuummerpunga ullaarsuaq tamaat annilaangatikkama. Sunaaffa igalaartanngua kataannarsimasoq. Illariarpoq nangillunilu: Qujanaqaaq nakorsiannginnama, aasiit illaatigitikutsuuginnangajappunga, ilami sianiinnipaalaarsuaq. Naamik sianiinnerunngilaq Ikinngut, pillattaarnerinnaapput, sianiitsuunngilluaasarputit. Illariaqatigaara skålerlugulu. Sunaaffalu aamma inuunerup ilaa uanga nammineq perujumaarlugu. Illareeratta Ikinngut nangippoq: Arlaanni tallimanngornerugaa taamani GTO-mi suliffeqarallarama soraariaratta immiaarerseriarlunga qiteqquutinnguarsillungalu matora parnaariarlugu kiserrataamaasiit najorserujulerpunga. Immaqa qasoqqasimariarama qanoq iliallakkama sinilersimavunga. Iterama allapinngilara nalunaaqutaq. Taavaana arfineq-pingasunut qiteqqutilersoq. Taamani arfineq-marlunut suliartortarluta. Tassa sinnartoortupalaarsuusimavunga. Nalunngilarma suliffinnut ilumoortukassaasunga. Nangaarianngilanga atisalersupallakkama immiaaraq ataaseq aqaguugissaasiuteriarlugu sullisilerlunga anivunga matora parnaarlugu. Taamanimi ukiuugami sila taartoq. Anigaluarlungalu kiisami uniinnangajakkaluarlungalu taamaattoqassanngimmat taqqavunga aallaannaqaanga. Inuit aqqusinermi naapillattaaraluarpakka, ilaat ilisarisarlugit, ilaalli ilisarissanagit. Ingerlakassakkama suliffipput tikileriallariga taamak inoqaraluanngilaq. Qujaammiinnarpunga inortuisimammata. Pingaartumik naalagarsuarput inortuisunut ajorinnittarmat tikiuppat oqaluffigissamaalerpara utaqqikatannerarlunga arfineq-marlunngunngitsorli suliartorama. Kiisa tassa arfineq-pingasunngulermat. Taannaana naalagarsuarput qallunaarsuaq Rasmusseni inortuineq ajuissoq. Soorunami suliffipput akisussaaffigigamiuk. Kiisami inortuisimaallarmat oqalukuluffigissamaalerpara. Tassani matup eqqannguani saqisaarujuulerpunga tikiuttoqarsiissaa. Kiisa arfineq-pingasut qaangerpaa suli takkuttoqanngitsoq. Taamaaseruttortoq aarimmi biili nuigami qullersui qaamalluinnaqaat. Qangami inngianannguarsi tunginnut aallarami. Eqqannguannut unillunilu anillariallartoq taanna ittorsuarput Rasmussenersuaq. Tikilluanngikkaangaluunniit kalaallisut paasisartorsuummat pilerpara: Utaqqikataavippunga, naa ilagut, illit aamma sinnartooravit? Assupaatsuungarpasilluni pilerpaanga: Suit, har du glemt noget? Puiorpit? Naamik, puigugaqanngilanga, suliartortungaana. Kalaallisut oqalunniapajulluni pilerpaanga: Krasinngorami. Tassa unnuk, immaqa illit kukkuvoq, arfininngorneq naamik. Aatsaat tassa silattulerpunga. Sineriarama ullaanngorsoralugu suliartorsimavunga. Unnukkut aapparsuarma pattalaariarlunga pilerpaanga: Immaqa illit sanapsi immannguaq pivat. Vent lidt. Jeg skal bare hente noget, så kører jeg dig hjem bagefter. Taama oqariarluni iserami sunannguunersoq anniseriarlugu biilinut ikeqquaanga. Imaallaammi taama pinngisaannarluni biilinik angerlaappaanga. Silatitsinnut unillunilu pilerpoq: Ajunngilaq, du er vel mødt i morgen tidlig. Utoqqatserpunga aninniaatigalunga taama oqartungalu akivaanga: Så sagde du ajunngilaq. Godnat, lillebror. Illartorsuulluni biilimi aallarpoq. Isumaliumiinnarpunga taama annuttartigisorsuulluni illarami qanoq qujatigaa, aamma tassa lillebroranngortippaanga. Aqaguani suliartorama inussiarnerluinnaqaaq. Ippassaammat suliartoraluarnersuara ilannut oqaatigisimagunanngimmagu qinngasaarniakkujuttunik tusagaqanngisaannarpunga. Ilami uangakassak. Taama oqarlunilu Ikinngut ileqimisaaginnarpoq. Aa, pauseqatsiarallarta. Ilami suummakku oqaatsit atulikkavut pause. Uffami oqaannartaruttaluunniit uninngalaatsiarallarta. Nangissuunga, Ikinngut oqarpoq. Najullattaarlugu uninngaatsiarallarpugut. Ikinngut pilerpoq: Pausiuna taariarakku aamma eqqaagiga umiartoqatigisimasama ilaata oqaluasaava. Nunaqqateqarlutinngoruna inummik aasiit kamassimakkujuttutut pissusilimmik quianaatsumik. Qallunaanngooq sulisartut ingalluni aamma quiagisarinnginnamigit sunnguanngitsukassaat kalaallisut appiussortuartarai, soorunami paasineq sapigaannik. Ilaanniaasinngooq qallunaat marluk oqaluullutik arlaat ima oqarpallanniariartoq: Efter pause. Taassumaasiit nipittuutereerlugu appiuppaa: Paulusi malikkunnanngilarsi aallareerami. Immaqagooq tusassaarsimanerpaa paatsoorsimanerpaaluunniit, tassami efter pause ima isumaqarpoq. Ila pauseqqaareerutta imaluunniit uninngalaareerutta. Taassumali ima paasisimagunarpaa: Efter Paulus. Tassa Paulusi malillugu imaluunniit Paalusi malillugu. Ikinngut illariarpoq oqarlunilu: Tamanna pillugu skål. Taavalu pujortataarluta najullattaarlugulu uninngatsiarallarpugut. Taavali Ikinngut pilerpoq: Takuammi, tassa imigassaq taamatut atortussaagaluarparput, sammerujoorutigalugu aalakoorutigiinnarnagu. Uangannguakkululli atornerluisunut ilaavunga aalakoorniutigisarakku. Uparuartukkanut ilaavunga aalakoortarama, ajortunik pissusilersortunut ilaanngikkaluarlunga. Mamarisukassaagiga nalunngilaat. Una kisiat illersuutissaraara, kamannanga perulluliornangalu aalakoortarama, ilaa Ikinngut, nalunngilarma? Ilumoorputit imigassamik atuisut tamarmik ilittut ikkaluarpata imigassaq ajornartorsiutaanavianngikkaluarpoq. Aalakoorsimagaluaraangavilluunniimmi aqaguani suliartortuaannartutit nalunngilakkit. Apereriataarpoq: Ikinngut, illimmi aalakoorpit? Aalakuulaavippunga imigassaq uanga artorakku aqinnermik. Naamik, taamaattoqanngilaq, malunnanngilatit. Uattulluunniit sajunngilatit, Ikinngut oqarpoq. Taamaakkaluarpormi kisianni malugisimaalaavissorsuuvunga sisamanik immiaarartorama. Oqareerpungami uanga imigassaq artorakku. Ajunngilarmi, qaa qasuersaarniarit, suliaqarpallaartaqaatit. Skål! Ullaakkut suliartortussaavunga, sinnartuussaqaanga. Taama oqallarlungalu utoqqatsiummerpunga. Uffa aalajangereerlunga Ikinngut killilernagu oqaluasaartinniarlugu. Aarimmi oqarpoq: Naalagarsiortinnianngilakkit, aniumalleruit akornutiginanga aniumaarputit. Soqutaanngilarmi pernaammik sinnartooraluallaruma allammi qanoq pisarpat Ikinngut: Qaa, nanginniarit, nuanneqaatit. Naammatsiivillunga pulaarniarpunga. Ikinngut illariarpoq oqarlunilu: Pillattaartarnikka nungussammata. Tamakkerlugit oqaluttuariniaraluarukkit unnuit arlallit atortariaqassavakka. Tassa taamani GTO-mi suliffeqarallarama julefrokostertorsuanngorpugut, Zoomimi makku tamakku oqaatsit uffaluunniimmi oqaannarutta nerrittorsuanngorpugut. Uagummi aamma aallaarsimagaangatta frokosterrattartorsuuvugut Eqaluit Qaarsup qaanut kuiinnarlugit snapsi puiaasa ilivitsoq uillunut kuillattaarlugu iggisiliullugu. Ikinngut tassunga killillunilu illariarpoq oqarnissaralu utaqqigunaraluarlugu. Kisianni tassa kipiteqqikkumanagu qungujulaannariarama nangippoq. Asulu taamani nerrivimmut inissinneramisigut allatsinnguit ilaat arnannguaq Inequnavissoq Karen uannut sanililiullugu. Tassalu najorsileriaratta oqaluunniapajuttaleriaranni qanorli qallunaatut oqapajuttarnikka torinngitsigigaluarnerput inussiarnersigaluttuinnarpoq.